KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Inussivimminngaanniit ullumikkut aallakaatisseqqinnissatsinnut tamassi tikilluaritsi. Aajuku ullumikkut unammeqqaalersut tassaasut Nuuk Nuumminngaanniit aammalu GSS aamma Nuumminngaanneersut piareerluinnalerput. Tassa ullumikkut aalajangerneqartussaavoq aqagu inissinniunnissanut kikkut sorlernut inississanersut, tassa maannamut inissinneri qiviarutsigit, kisianni uku atii siulliuteriarutsigit Nuummi arsartuusussat aajuku René Abelsen Petersen, Isak Olsen, René Eriksen Petersen, Moosarannguaq Ostermann Søholm, kisianni seeqqulukkami arsaqataassannginnani aatsaannguaq oqaatigivaa Aqqalunnguaq Rasmussen, Aqqalu Kreutzmann, Nukannguaq Salomonsen, Thorkild Jensen, Jan Olsen, Niels Peter Johnsen, Carl Peter Olsen Motzfeldt, Kasper Thorleifsen, Carlo Lyberth, Bruno Sandgrenilu sungiusaasuullunilu Tom Ostermann Søholm. Taava GSS-ip arsartussai aajuku Taatsiaq Villadsen, Archibald Lennert, Miki Heilmann, Inuk Olsen, Noah John Davidsen, Aqqalu Sandgren, Lars Ole Lyberth, Nuka Pilu Heilmann, Kuluk Aja Lyberth, Marco Geisler, Milo Rosing, Malik Kleist Andersen, Kutak Olsen, Inuk Højgaardilu sungiusaasoraallu Aqqaluk Sørensen aammalu Andreas Lorentzen. Tassa soorlu oqaatigipput aallaqqaammut GSS maannakkut 8 pointeqarluni siuttuupput, taava Aqissiaq Nuullu tamarmik arfinilinnik pointeqarlutik nummer 2 til 3-upput, taava Nagdlunguaq 4 pointeqarluni nummer 4-aavoq, Norsaq HC aammalu Akuleriit suli pointinnannatik. Tassa Danny Brandt, una unammineq oqarsinnaavugut Nuuk pinngitsoorani ajugaasariaqarpoq periarfissaqarniassagunik, GSS naligiinnarluni qulakkeersinnaavaa nummer 1-inngornissani uani, indledende runde immaqa taama oqaraanni unamminerit kingorna. Suu, tassa Nuummiut ajugaaginnartussaapput uani indbyrdes eqqarsaatigalugu inatsisit malillugit, tassa siulliusussaavoq indbyrdes. Aap. Ukua imminnut naligiittoqassagaluarpat, assersuutigalugu Nuummiut ajugaaguni GSS-imut Aqissiarlu Nagdlunguamut ajugaallutik. Tamarmik 8 point, ja, 8 pointeqqasussaagami. Taamaalluni indbyrdes naalaganngortussaavoq siullertut, taava tulliusussaavoq målit nikingassutaasut ukua pointeqatigiittuni. Akornanni, ja. Suu, taava. Suu. Tassani GSS aamma inissilluaqqasorujussuuvoq. Suu. Aqissiamut målipaalunnik, måli arfineq-pingasuusoraa ajugaanikuugamik. Suu. Ulloq siulleq. Tassa immaqa Aqissiakkut oqaatigisinnaavagut ingerlaqqikkusukkunik uani neriuutigisariaqarpaat, ila naligiiginnarunik Aqissiakkut assersuutigalugu GSS-ilu ajugaallutik. Tassa ingerlaqqittussaapput. Suu. Tassani 7 pointissagamik. Tassa aamma tassani periarfissinneqarsinnaammat Nagdlunguaq Aqissiamut ajugaagunik ila. Suu. Aamma 6 pointersinnaammat taamaammat suli ammavoq. Oqarsinnaavunga aamma qujanartumik. Suu, tassa pissanganarniarput. Suu. Ullumikkut unammisussat. Aammalu tamarmik sanngiinnerpaanatik taamatut oqaatigigaanni uku. Imminnullu ilikkartorujussuunikuullutik ukua unammisartut. Soorluuna attorneqalaannguatsiaraluartoq annikitsumik. Tassa takusinnaavarput Isak Olsen Nuummi målini, aamma oqarsinnaavunga uteqqissimavoq. Suu. Arsartuullunilu pigami unamminerni siullerni. Tassa immaqa arpannissaminut anniarpallaalaarunarami. Ja, aamma arpasikkunarami. Kisianni aamma taarsiisussamaata René una unammersuarni arsarluarnikorujussuuvoq assut. Imminut tassa illoqarfimmi unammiuaarnerni unammisaqattaartuaannarput ukiuni kingullerni ukua Holdit marluk taamaalillutik imminnut ilikkartorujussuunikuullutik. Suu. Kisianni immaqa unammineq kingulleq eqqaalaassagutsigit, ukiorpaalunni Nuuk ajugaanikuunatik GSS-imut ajugaanikuupput. Suu. Tassa GSS-ikkut oqaloqatigillatsiarakkit sungiusaasuat Aqqaluk Sørensen ajugaaniarsariniarput soorunami aamma ukiorpassuarni taanna finalimullu kisianni suli ingerlaqqinngillat kisianni takujuminaatsorujussuuvoq ingerlaqqinngitsoorsinnaanerat. Ajugaaniarsariniarput imatut annerusumik eqqartuinngilaq ineriartornertik aallaavigalugu taanna ingerlateqqiinnarniarpaat. Taava Nuummiut taakkua iluatsitaarigaangamik taakkua arsartariaasii taakku sukkasuumik arsarneq. Taavalu assersuinermi iluatsitsilluarneri taakku iluatsitatik Bruno Sandgren uani unamminermi isertitseqqaartuuvoq. Inuk Olsen, Nuka Heilmann. Iisaq aallartilluartorujussuuvoq. Suu. Målini, måliarnerit immaqa siulliit pingasut tamaasa assorunarpai. Suu. Taanna aamma aalajangiisorujussuusussaavoq uani assut unamminermi. Qanoq måliniittut arsarluartiginersut tassami tamarmik måliniittui pitsaasorujussuugamik. Tassa ukua immaqa arsartut ataasiakkaarlugit isigigaanni Pele Lynge. Pele Lynge. Arsaq utersaartoq. Tuaarlu pissilluartarami Pele. Pissilluarluni målmandi utaqqimaariarlugu isertippaa immaqa arriitsinnaarneq takusinnaassavarput. GSS isertitaa siulleq. Ja, Iisaq uani asseqqaraluaramiuk. Sanimut nikimmat ilissippaa. Suu, Kalu Lyberth, ila taanna Kasper Thorleifsenimut tunniuteqqillugu. Tassa uani arsartut ataasiakkaarlugit isiginiassagaanni immaqa Musa soorlu uani anniaateqarpoq. Ja, tassa seeqquminik. Suu, taava GSS-ikkut immaqa oqaatigigaanni taarsiisuginnerupput. Ja. Imatut arsartut ataasiakkaat isigissagaanni silataaniittartut arlaqarnerupput taavalu aamma titarnerup killinganiissinnaasut arlaqarlutik. Kasper Thorleifsen. Tatsiaq. Ilumut appakaalluaraluarpoq. Målimiittorli Tatsiaq Villadsen assillualaavilluni. Tassa taakku immaqa oqarsinnaavugut, inuit ataasiakkaarlutik aamma taamatut periarfissarsiortarnerat aamma apeqqutaasussaavoq uani unamminermi. Suu. Tatsiaq aamma aappassaanik piareersimalluarluni. Aqqalunnguaq Rasmussen isertitseraluartoq. Tassa ukua tamarmik sisamat qeqqaniittui assersuisuni nukittorujussuupput qaangeruminiarlutik, imatut opspillerluanngikkaanni. Suu. Aamma imminut nalunngilluarami taamaammat ajornakusoortartussaavoq. Aana kisianni Inuk Olsen. Iluatsilluavillugu assersuarneqannginnini. GSS isertitaasa aappassaat isertillugu. Uani Kasper Gundel Thorleifsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq assersuinermini ajattaasimammat. Bruno Sandgren. Taarsiisussamaata aamma Nuummiut Aqqalu Kreutzmann aamma arsarluaqattaarnikorujussuuvoq. Aammalu GSS-imi aamma piareersimavoq Marco Geisler, taanna aamma iligiinnut pingaaruteqartorujussuuvoq. Suu, taakku aalajangiisorujussuusussaapput. Uani unamminermi taakku paarlatsissamaat qanoq piareersimatiginersut. Nuka Heilmann tassa arsartariaasia Tunniuttagaalu aamma assorsuaq nuannertarpoq isiginnaarlugit. Suu, aqutsilluartarami. Suu, soorlu aallartikkamik Lars Ole Lyberthimut natermut tutsillugu assersuisut akornisigoortillugu Isak Olsen. Erik Kleist Andersen isertitsereersoq asserpaa. Kisianni aamma GSS-ikkut aallartinnermi måleriarneri soorluuna utaqqimaarnerulaarsinnaasut aammalu immaqa eqquinnaqattaalaarpaat. Ja. Malunnartumik massakkut. Atuaruminarput. Suu. Måleriarneri taamaammat Isaamut ajornartorsiutaanngillat. Suu, nalunngilarpummi Isak målmandiullaqqissorujussuusoq. Suu. Kasper Thorleifsen isertitseraluartoq. Taatsiaq Villadsenip asserpaa. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit ingerlareersut, GSS marloriaqqapput. Nuuk ataaseqartut. Aamma unammineq una malunnartumik soqutigineqarluarami Inussivik innullualaaruppoq. Suu. Inuk Olsen. Malik Kleist Andersen. Nuka Heilmann. Uani unamminermi isertitaa siulleq. 3-1. Minutsit arfineq-pingasunngajak ingerlareersut. Ukua unammisut aamma pissanganassaaq tamarmik qularnanngitsumik utipallattassapput aamma imaassinnaasoq sukkasuumik saassussinerit amerlavallaanngitsut tassa kontra taakkua, kisianni immaqa utereernerini sukkasuumik saassussisarnerit takussaanerussapput. Ukua teqeqquiniittut arpaqattaartartut arlaqaraluarami aamma. Kiserngoruttarlutik kisianni ilimanarpoq taanna utertarnissaq pingaartinneqartorujussuussasoq. Torkild Rødskov strafferlutik Nuummiut isertitseriartussanngorput. Sukkasuukasiugami Torkili uani Malik Kleist Andersen qaangeramiuk. Carlo Lyberth. Isertillugu. Tassa. Isertitaasa aappassaa. Suli isertitsinngitsoorunanngilaq straffemi. Ja, taama qamaniarpara aamma uanga. Suu. Carlo. Immaqa angajunilu straffini unammigunarput. Suu. Lars Ole Lyberth, Carlo angajoriamiuk GSS-imiittoq. Nuka Heilmann, Inuk Olsen. Assersuilluartorujussuupput Nuummiut aallartinnermi. Inuk Olsen isertitseraluartoq. Isaap asserpaa. Tassa uani takoqqipparput måleriarneq. Nalunanngitsunnguulluni Iisaarlu måleriarfigissagaanni inissilluagaasariaqarlutik. Minutsit qulit unammereerput, GSS juaqqalaarpoq pingasoraarluni, Nuuk marloriaqqasut. Torkild tupakkunaarami attorneqarnani pulanin atorluanngitsoorpaa. Malik Kleist Andersen, forsvarit inisseqqannginnerat atorluarlugu, forsvarimi paarlaattarami. Torkild Rødskovikkut Niels Peter Joensenilu tassani. Malik Kleist Andersenip atorluapallappaa. GSS isumaqartillugu Nuuk marloriaqqasut. Tassa GSS 5-1-imik aallartipput assersuinerminni. Aamma niunnerluta ingerlaannaq Malik Kleist Andersen. Isak Olsen. Isak Olsenip assersuisut naviilaarpai. Ja, uternerit. Tassa aamma taanna ippassaani Aqissiamoorami Nuup ajornartorsiutigamikku kontrani. Suu, assorsuaq. Uani Muuse oqareernitsitut arsaqataanianngilaq aamma amigaataarujussuariaannaavoq. Marco Geisler. Oqallaavillugu Malik Geisler Andersenimit tunineqarluni. Maliup pisariami forsvarit. Suu. Tassa tamakkua isiginiarnartarput ilaa imatut oqaatigalugu håndbold nørdiullu tassami. Ja. Soqutiginnittuulluni makkua målertuinnaanngitsut assersuisut tunniussinerit, nikeriarnerit arsaqarani nikinnerit assigiinngitsorpassuit nuannequtaasarput maluginiarnartarlutillu aamma assammi arsarneq soqutiginartutai tamakkua. Suu. Tassa taakku krydsini iluatsissagaanni ila forsvari pisariutigalugit aamma arsaq tunniulluarnissaa taanna. Suu. Iluatsittariaqarami. Rundgang. Ilaatigut aamma måleqarpianngikkaluit iligiinnut pingaaruteqartorujussuusarami aamma ammaasinnaasut allallu soorlu Nuka Heilmanni. Ja. Musa, iligiinnut pingaaruteqassusaa taakkua tassaniikkami. Malunnarpoq Nuup saassussinermini assut Musa amigaatigigaat. Suu. Qutsisorisaramikku ammaasorisarlugu. Marco Geisler, sitsitseeraluarpoq. Kasper Thorleifsen, iserteqqinneqarpoq. Venstre backimut tamatumuuna, Torkili taarserlugu. Suu. Suli immaqa oqarsinnaavugut 100 procentersulinngillat tamarmik. Suu. Suli eqqissillutik ingerlarujoorallarput. Kisianni tassa Carlo Lyberth. Titarnerup killinganut. Aappassaanik isertitsilluni. Semifinali allakkajaat. Ja. Ullumikkut unammisut. Taamaappoq. Imminnut. Nammineq unamminertik kisimi apeqqutaanani taanna pissanganartorujussuuvoq. Aqissiakkut pinngitsooratik massakkut GSS-imut illersuisimassapput. Marco Geisler, Malik Kleist Andersen. Tunniarnerani. Annaagamikku. Nuummi saassusseqqilerput minut 14 sinnilaarlugit ingerlareersut. Esbjergeersarnermini imminut nalunngereeramik immaqa taakku unammisamik sakkortuffii eqqartorsimassavaat sanngiiffiilu suut atorluassanerlugit tamarmik. Suu. Tassa Kasper Thorleifsen isertitsivoq. Tassa taakku sakkussaat Nuummiut iluatsinniassagunik mand mod mand saassussinerit taakku 5-1-eramik avissaanngagamik, GSS assersuisui. Suu. Qularnanngilaq taakku aamma eqqartorsimassavaat. Nuummiut 16-ertarnerat aamma eqqartorsimassagaat qularnanngilaq. Tassa Iisaa ilisarnaatai taakku. Centrami sukkasuut. Suu. Uanili Noah John Davidsenip talikkaarsuugami angumeeqatarpaa. Piareersimanngiallakkaangata kusanaqqissaartunik aamma tunniusseriaaseqarami Iisaa Olsen aamma ilisarnaatigigajuttarpaa taakku. Suu. Noah Johnip aamma titarnerup killinganut arsarneruni immaqa suli kuutak piareeqqaluarsimannginnera aamma immaqa peqqutaaqataavoq. Suu, qitimigut tassa ippassaq anniaateqarami. Ippassaani. Ja, ippassaq. Frednikuupput taamaattumik immaqa oqarsinnaavugut nukissaqarnerulaarput ullumikkut. Suu. Marco Geisler, Malik Kleist Andersen. Arsarlu anivoq. 16 minutsit ingerlareersut unammineq suli oqarsinnaavugut naligiiffigungaatsiarpoq 5-4. Suu. Tassa. Målit ikipput tassa målmandit tigusilluartarnerat aammalu forsvarit imminnut ilikkarluarsimasut assersuilluarnerat Pissutigalugu aamma takusinnaavarput uani 16-mut uterput GSS-ikkut 5-1-iminngaanniit. Suu. Karl, Bruno Sandgrenip tunniuteriaraluakkani Aqqalunnguaq Rasmussenimit iluatsinnginnamiuk GSS saassusseqqilerput aajunalu aatsaannguaq eqqaasarput Kuutak K. Olsen. Stjernermut killianut iserpoq Noah Johnilu. Anillalaarluni ilimanarpoq immaqa overgangissooq 4-2, 4-2-niarlutik. Ilimanarpoq. Noah John, Inuk Olsen. Pukaallualaarpoq. Tassanngaanniit aammalu Isak Olsen. Peter Lynge torrallavillugu aamma pissikkaluartoq aajuna arriitsinnaanera takussavarput Isak Olsen eqquinnarlugu. Isak inissilluartarami. Suu. Talinilu siaarluarlugit taamaammat oqarsinnaavugut uani unamminermi Nuuk isersimatippaa suli. Tigooraasimanngitsuuppat immaqa GSS siuaqqallualaarnerusinnaagaluarpoq. Suu. Tassa qularnanngilaq una Isak Olsen arsarnerlulissagaluarpat aamma piareersimaqqissaarsimassaaq. Marco Geisler soorluuna kiinaatigut sakkortuallaalaami imaattoraluaraa. Aana, uani. Una minutsini marlunni kinguneqartussaagaluarpoq. Ja. Taama. Isikkoqaraluarpoq. Suu. Aajuna qungujulaannguaq immaqa annakkuummerluni. Ja. Oqimaajaramik tamarmik. Suu. Kasper, aap, takuniaqua taliminik oqoramiuk. Tassa Nuummiut sungiusaasuat aamma paasinartumik naammagittaalliortorujussuugaluarpoq. Minutsit 18 ingerlareerput. Nuuk sisamaaqqasut. GSS tallimaaqqallutik siuaqqapput. Tassa titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq iluanut pulaagaluarpoq kisianni silataaniilli paarigamiuk. Straffemik noqqaagaluarpoq Aqqalu Kreutzmann. Kasper Thorleifsen, Aqqalu Kreutzmann. Aammalu Bruno Sandgren. Aqqalunnguaq Rasmussen, isertitani siulleq. Tippaa, Nuuk. Tallimaartillugu taamaalillutik unammisut naligiilerput. Noah John, ilummut. Attukaalluni. Attoraluarpaajaasit. Ja. Isak Olsen. Noah John Davidsen, isertitaa siulleq. 6-5. Minutsit 19 ingerlareersut. Naligiiffiuniarpasittoq soorlu. Suu, unammineq. Tassa maannamut. Naligiittorujussuupput aamma tamarmik arsartutik paarlaallattaalerpaat, malunnarpoq aamma sakkortuumik una unammineq nukersorfiungaatsiarluni. Suu. Bruno Sandgren. Aqqalu. Periarfissarsiorput aammalu Taatsiaq Gorm Villadsen. Taatsiaq taakku sakkortuffiit tassami pitsaaffigisaramiit ataatigoortut tingisarami aamma. Suu. Tali takanunga puttuteriasaarta. Sukkasarput. Ja. Taamatut. Suu. Tingeriasaartut. Tassa taamaatiniaraanni immaqa isertikkusukkaanni qulaatigoorniarsarinissaa tassani pingaarpoq. Suu. Måleriartartut tunut. Noah John, Inuk Olsenimut. Minutsit maani Inussivimmi 20 minutsimut kisimik killitsiinnarneqarsimagamik massakkut 20 minutteramik naammassisutut inissitaaqqarpasikkami. Tassa minutsit qulit. Qujanartumik saassusseriataat arlaannik unnginnami. Suu. Oqarsinnaavugut 3 meter siggartullu. Tassa. Taamatut unimmat suli tassa 10 minutsit. Suli immikkoortumi siullermi amigaataavoq. GSS arfinileraarlutik siuaqqapput, Nuuk tallimaartut. Saaffiginniillit kikkut ilimagipajaarsinnaavigit una unammineq, tassami naligiiffiuniarpasippoq. Massakkumuugallartoq 20 minutsit måli amerlagisassaanngillat katillugit aqqanillit isertinneqareersut. Qanoq illit ilimagipajaarsinnaaviuk unammineq? Tassa malunnarami sæsonip ingerlanerani, aallartinnerani GSS pisarnermisut ajugaallattaagami bytuneringimi Nuummut unamminerit siulliit, taava tassa malunnarluni Nuuk siuariartorusaartoq qanilliartuaarusaarlugit, taava tassa kingulleq ajugaagamikku, soorluuna naligiinnerulersoq, ukiut kingulliit eqqarsaatigigaanni naligiinngingaatsiartaramik. Kisianni uani unammineq sioqqullugu Muusarannguaq Ostermann Søholm oqarmat ilaasinnaanani seeqquni suli ajormat, Nuup chance annikillisut isigivakka, tassa Muusa saassussineranni pingaarutilerujussuugami aammalu assersuinermi aamma qeqqaneqataasarluni. Taamaammat oqaatigummi torrallaattorujussuuvoq. Kusanartumik Marco Geisler qaangeeriarluni tunniussigaluarpoq. Ja. Isak Olsenillu piareersimalluarfigalugu aamma ammut qanoq oqassaagut, ingiutigaluni asseramiuk. Nalusimagunannginnami tassami sungiusaqatigisarnikuugami aamma. Suu. Taamatut aamma immaqa iserteriassagaa nalunngereersimagamiuk. Tassa Isak nammineerlugu sungiusaqatigisarallarakku sungiusimasorujussuuaanga uunga pissikkuma sumut måleriassasunga ajornartorujussuusarpoq, tassa Isak måleriarfigissallugu. Ja, korujussuuvoq. Suu. Aamma siornaak Panamammat takunikuuarput ilaa qanoq pikkoratsiinersoq. Atuallaqqittarnermi aamma. Ja. Titarnerup killingani unamminerup iluani unamminerit ingerlarsorput. Suu. Oqartinnaavugut tassa. Sukataarfiusarami taqqamani centimeterit pissarsiariniarsarigai. Suu. Stregip forsvarillu tunniunnaveersaaraat. Unamminerit nuannersut ilaat. Isak Olsen inissilluaqalugu qulaatigut teqeqquatigut. Inuk Olsen. Inuk Olsen. Isertitami aappassaat. GSS arfineq-marloraartillugu. Tassa målerajuttuunngilaq kisianni isertittagai inissilluagaasarput taakku. Suu. Angisuullunilu aamma måleriartaasiaq sakkortuami målmandiulluni ilaatigut tigujuminaappasittaramik. Assa. Antonio. Ja. Tui, atigut annersikkunarpaat. Soorluuna eqqorneqartoqartoq isiginnaartuarlaa. Nalasoqartoq. Aajuna aamma Kasper Tuimiut annerunarami arriitsinnaanera takuarput iserterialernerani talia attorneqarami. Aajuna arriitsinnaanera takussavarput. Ja, Marco. Talia asseramiuk. Suu. Tassa aamma isiginnaartuninngaanniit soorluuna eqqortittoqarunarami aamma kisianni ajortoqarpasinngilaq. Ja. Sillimagunannginnami takanani. Suu, aamma ilimanannginnermi. Ja. Nitsi portusoorujussuaq. Nitsi pavungarujussuugaluarput kisianni taakku qulaallugit. Kasper Thorleifsen anisinneqarallarpoq aamma naamik anniarpasippoq. Uani pissanganassaaq silataaniittartukikkamik. Ja. Pingaaruteqartorujussuuvoq Kasper ajoqusinnginnissaa uani. Thorkild Rødskov Jensen appakaniartoq asserneqarmat 3 meter. Nuummut. Minut 22 sekundit 30 ingerlareerput, GSS arfineq-marloriaqqavoq. Nuuk tallimaaqatit. Aqqalunnguaq Rasmussen aappassaanik. Suu. Nuuk arfinileraartillugu. John Davidsen. Tassa oqaatigerigaat Aqqaluk Sørensenip arsarluarnerit atorneruniarpai. Imatut arsarnerluttoqarpasilissagaangat taarsiisarniartutut paasivara. Arsarluarnerit atorniarsariinnavinniarpai. Sukkasuumillu. Marco Geisler. Qaffallavillugu imminut kaallalluni immaqa oqarsinnaavugut ilaa. Suu. Uani takunngitsoorpoq Isaallu ammukarnaani arsaq qummooramiuk. Periarfissaqartinngitsoorpaa Isaa assiginissaanut. Tassa taanna forsvaritut tackliissagaanni parnaapallannissaa taamaalinngikkaanni soorlu makku uani takuarput. Imminut kaallalluni ilummut appakaappoq. Bruno Sandgren. Torgild Jensen. Aqqalu Kreutzmann. GSS sukkasuumik saassussivoq Lars Ole Lyberth. Aammalu isertippoq. Uani quliluartillugit. Tassa malunnarpoq isiginnaartunik tamarmik illersorneqarluarput. Tassa taakku Nuummi akisunaarneqarsinnaasut tunniuteriaraluakkat iluatsinngitsuukkat SAK-imut. Malunnarami tunniuteriaramikku ilai iluatsinngitsoortartut. Tassa eqqaamanngilaq unamminermi titarnerup killinganiittumut Nuummiuniit iluatsitaqarnersut eqqaamanngilara. Ataasiunerpoq Talerperlermiit. Maannamut Karlu isertitaa. Taama eqqaamaniarpara, ja. Kisianni tassa GSS-ikkut assersuinermi piareersimalluartorujussuuvoq. Ja, qattorluarsimaqqisakkamikku. Aammalu målimiittuusoq Taatsiaq aamma tigusassani taakkua, ja, tigullattaassuup. Kisianni aportaammat Torgild Rosgaard. Naammagittaalliorpasikkaluartoq kisianni tassa assartoruminaalaarpoq. Ja. Aamma Otto Larsen aportaasimasoq. Tom Ostermann Søholm mianersoq. Tavineqarpoq. Dommeri oqaluunneqarsinnaasarput aamma periarfissiisartut malunnarpoq kisianni ingattarserpallaaleraangata aamma sungiusaasuusut, ja, imaluunniit bænkimeeqataasut. Eqqissisut aamma tunineqartarput, suu, mianersoqqussummik immaqa taama oqarsinnaavaa. Tassa. Omgang. Peter Olsen. Inuk Olsen isertittuuvoq. Taakku mand mod mand Nuummiut unitsittariaqarpaat aatsaannguaq aamma Marco Geisler takuarput mand mod mand qaangeraat. Unitsinngippatigit tassa aamma aajuna qinnutigivaat Nuummiut team timeout saalaassavagut qanoq oqassanersut. At de der dommer, vi skal nok tage sig af det. Hey. Bruno pause. Ole højre bakki. Aqqalu venstre bakki. Ila. Hey. Ai, kisinngorukkaangassi skråstilling, puigornasiuk. Sassalaarsusi. Aap. Tamassi bakkimiikkaluarussiluunniit. Hallo, hallo, angribimi. Streg. Marcomut ileriarlugu. Aa, ukua saassutassaasi. Ila. Aqqalu, hvem kører på først? Dig eller mig? Hvad? Hvem kører på først? Dig eller mig? Hey, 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 hey. Forsvarimi qeqqani 100% tikkunnaalaarsuit, så må I tage chancerne ude på fløjen. Ila. Kom nu. Hey, slut. Kom nu. Aap, tassa forsvarimi eqqaavaat uku sanimu kannilaartik assersuinermut uninngasarnissaq taakku ataasiakkaat ilummut appakaakkaangat taanna ilumoorami sanimuinnaq uunga niut uninngatikkaanni. Suu. Unitsikkuminaakkami kisianni sanimut takkunnissaannut parnaariaannaallugit taamaalilluni ajornannginnerusarpoq pisarinissaat aamma. Suu. Taama oqarsinnaavugut. Taavalu saassussinermi eqqaavaat kisianni takusinnaavarput allanngulaarput 5-1-eqqilerlutik GSS-ermiut, Marcumut stregi inisseriarlugu saassutarisinnaallugit mand mod mand eqqagaluarpaat. Aana Aqqalu takusinnaavarput taamatut misilikkaa. 10-6, minutsit pingasut, sekundit 30, amigaataapput immikkoortumi siullermi. GSS siuaqqavoq. Thorkild Rødgaard Jensen. Uani. Aqqalu Kreutzmann. Uani takusinnaasarput TV-kkut ajoquteqanngilaq minutsit. Kisianni maani Nuussuarmi 6 minutsiinnaq allaqqavoq. Lars Ole Lyberth. Eqqartaavillugu. Målmandi niui ataallugit aappassaani isertitani isertippaa inissaqangaatsiarami. Suu. Nuummiut saassussinerminni, uternerminni inissilluannginnamik taava Marcup assersuisoq pisariarlugu taamaallaat tunniukkamiuk teqeqquanut. Suu. Kisianni tassa qeqqa matuniarlugu aamma isumaqatigipajaarput ukua sisamaasut qeqqata tungaaniittut. Taanna pulaffigineqannginnissartik. Thorkild immaqa pulaneruriarsinnaagaluarpoq ilumut sanimoruppallaarnani. Tassa. Ilummulli pulanerulluni sukkasoorujussuugami unitsikkuminaassagaluarami. Uani assut soorlu. Aappassaa aportaavoq. Nuka Heilmann. Marco Geisler, titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq, tummarlugu assersuigami. Tassa Nuummiut uani aamma eqqarsaatigisariaqarpaat arsarnertik sequmissanngippat naammagittaalliorpallaarnerit, nammineq. Una sungiusaasuusoq isumagissaqqaarpaa taanna, siggarnernik isumaqataanngikkuni kisianni nikalloriartuutaaniarpata aamma akisunaarsinnaavaat. Ja. Una ajorsarunik suli periarfissaqarput finalernissaminnut Nuummiut kisianni ajugaagunik naligiikkunik taakkua orniginarnerussagami taamaattumik. Ja. Arsarnersanngikkunik. Massakkut sivitsorpoq qangali Nuummiut målerput. Minutserpaaluit isertitsinikuunngillat. Taamaalillutik GSS-ikkut aqqaneq-marloraaqqallutik siuaqqapput Nuummiut arfinileraqqasut. Niittoqannginnami atorluarpaallu. Rene. 7 mod 6-eramik målmandi anisillugu. Suu. Akisunaarpaat Nuka Pilu Heilmann pingerlaannaq takuamiuk målmandeqanngitsoq isertippaa. Rene Abelsen Petersen isertinneqarsimavoq. 13-6, minutsit tassa sekundit quliinnanngorput. Aap, immaqa taanna tassa pima. Anguniagartik uani angungajavikkaluarpaat. Taamaalillutik mumipput. Iluaq iserteriaqqaassaneraat. Suu, tassa Kaadu anginerpaanngikkaluarluni isertitseriassaaq. Alutornassaaq isertilaarsinnaasuuppagu. Målillu qulappai. Taamaalillutik mumipput GSS siuaqqallualaavilerluni 13-eraartoq, Nuuk arfinileraaginnartoq. Eqqartugassaqangaatsiassapput Nuummiut muminnerminni uani immikkoortup aappaani taakku målit arfineq-marluk kinguaqqanitik anguniassagunik. Suu. Pissanganassapput qanoq immikkoortup aappaani iliumaarnersut, immikkoortup aappaa aallarteqqileraarpat maani Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissaarput. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.